Já, komið sælir, árundi góðir, Örn Arnarsson heilsar ykkur hérna úr Akraneshöllinni. Við vorum í smá vandræðum með hljóðið hérna í upphafi leiks. En vonandi hafið þið náð að lesa ykkur í gegnum skiltin með byrjunliðunum og annað. En gríðarlega fjörug byrjun hér á þessum fyrstu mínútum leiksins. Þróttarar sem að geta tryggt sér sæti í lengjudeildinni með sigri hérna í kvöld. Káramenn verða að fá sigur til að eiga, halda sinni von, ofboðslega veiku von það að halda sér í annari deildinni. Og þannig að það er gríðarlega mikið undir. En bæði lið búin að fá færi. Þróttarar sennilega sínu betri færin. Byrjuðu á skalla í slá nokkuð snemma leiks. Haukur Leifur Eiríksson átti það og hafa verið að setja Káramenn undir pressu, en Káramenn hafa náð að ógna á móti og þetta verður svona stór ef að menn ná að halda þessu tempói allan tíman. Allavega veit ég ekki hvort að ég myndi halda út það tempó reynlega, en við höfum verið að fylgjast með öðrum leikjum sem er í gangi í fótboltanum í dag. Í þessari deild, í annari deild, er verið að spila í Njarðvík. Þar eru Reynismenn frá Sandgerði í heimsókn og gestirnir 2-0 yfir þegar komið er í uppbótartíma, 3 mínútur liðnar af uppbótartíma þar. Og Reynismenn með að ná í góðan útisigur þarna í Njarðvík. Eins var verið að spila og nýlokið leik Grindavíkur og HK í lengjudeild kvenna. Og þar lauk leik með 1-1 jafntefli. HK að ná sér í stig sem er gríðarlega erfitt fyrir Skagakonur að sætta sig við, held ég, og gerir þeim ennþá erfiðara fyrir að ná að eiga möguleika á að halda sér í lengjudeildinni. Og eins er lokið leik Selfoss og IBVF í lengjudeild karla. Þar sigruðu IBVF 4-1. Þannig að eins og staðan er núna, þá er þetta eini leikurinn sem er í gangi í deildunum á Íslandi í dag. Þannig að ættu margir að geta einbeitt sér að því að horfa á þennan skemmtilega leik. Gríðarlega vel mætt hérna báðum megin bors. Þróttarar fjölmennir hérna úr Vogunum, stuðningsmenn staranir að fagna með sínum mönnum, hafa greinilega trölla trú á þessu verkefni. En það eru Þróttarar sem að eiga hér hornspyrnu. Þetta sé önnur hornspyrna herra í leiknum. Og það var einmitt úr hornspyrnu sem að skallinn kom í slána hjá þeim áðan. Kemur boltinn inn á fjársvæðið og þetta er fyrsta markið. Hver er það? Það er Ragnar Þór Gunnarsson, sýnist mér. Já. Honum leiðist ekki að skora hérna gegn Kára. Já, Ragnar Þór að koma Þrótturum yfir. Þetta var það sem að voru að reyna að sækja hérna snemma leiks. Þetta mark á 12. mínútu og ekki í fyrsta sinn sem að Káramenn lendi í brekku. Og Árni Salvar brýtur af sér hér.
Já, Káramenn að búa sig til eru komnir í erfiða stöðu eins og svo oft. En Káramenn hafa nú svo sem í gegnum tíðina sýnt að þeir leggjast ekkert flatir og láta lappa yfir sig. Spurning hvað ná að gera hérna gegn þessu gríðasterka Þróttarliði. Fylkir hangir hérna nokkur hressilega í Alexander og hlýtur að uppskera allavega tiltal. Jújú, hann kallaður til. Arnar Þór, dómari, ákveður að spjalda hann ekki. Vissulega togaði hann hann hefur nú kannski metið það sem svo að hann sleppti honum það snemma. Þá kemur aukaspyrnan hjá Þrótti, hún inn á fjær. Ragnar í baráttunni en Gunnar Bragi næra sópa þetta upp. Ragnar truflar Gunnar hérna og nælir sér í gult spjald og ekki hrifinn. Já, Ragnar Þór sagði sína skoðun á þessu. En koma Þróttarar. Káramenn á að reynsa þetta frá. Andri pikkar hann upp. Breki reynir skotið, beint í Ragnar sem að hendir sér fyrir og hotspyrna sem að Káramenn fá. Kemur hotspinnan hjá Kára inn að marktegnum og þetta slegið yfir þarna. Rafal Stefán ákveður að taka enga sénsa. Það Ármann Ingi sem að taka hotspinnanum núna. Hérna frá hægri. Kemur spyrnan, hún svipuð núna lægri inn á nærsvæðið. Þeir skalla þetta bara út af og innkast. Kemur Július. Kastar inn á Ármann. Ármann aftur á Július sem að næra lyfta þessu hátt inn á teginn. Árni Salvar í baráttunni. Rafal í smá vandræðum en næra að sópa þetta upp síðan. Hann loksins búinn að ná að græja hérna að við fáum að sjá mark Þróttara aftur hérna. Ragnar Þór á fjársvæðinu. Fylkir ræður ekkert við hann. Allt of margir sentimetrar á milli þarna. Og sterkur skallamaður Ragnar Þór. Sterkur bara á allan kanta. Bjarki nær ekki að finna samir hérna. Það innkast sem að Káramenn fá. Finnbogi og Árni Salvar fær hann aftur. Finnur Árni Salvar aftur og hann tekinn niður hérna. Það Haukur Leifur sem að tekur hann niður og aukaspyrna á fínum stað hérna. Og þarna Breki sem að ræður ríkjum þarna. Og mun snúa þetta hérna inn að markinu. Það komnir inn á teginn Benjamin með hits og Aron Snær miðverðirnir. Árni Salvar, Ísak Örn. Kemur boltinn inn að vítapunkt og það Árni Salvar í baráttunni en Þróttarar ná að koma þessu frá.
og hreinsa þetta síðan hérna langt fram völlin. Júlíus Emil tekur boltan niður undir smá pressun, tekur sprettin hérna upp hægri kantinn, finnur Andri Júl í smá, en sendingin ekki nóg góð hjá Júlíusi. Hann þarf að spretta tilbaka, nær ekki í Bankos. Hann setur hann á Dag Inga, Dagur síðan með fyrirgjöfun inn á fjær og Gunnar Bragi kemur út og handsamar boltan. Það er eitthvað smá taktleysi gangi hérna hjá Káramönnum og í Bankos reynir skotið. Sáum að sendingin frá Fylki hérna beint í Ísak Örn en sendingin ekki ætluð honum hins vegar. Það er Aron á Ísak, hann tilbaka á Gunnar Braga. Gunnar Bragi á Ísak, að spila hérna út en Þróttarar pressa ansi hátt af vellinum. Þá er Andri Júl mættur til þess að sækja hann. Lyftur honum út til vinstri inn fyrir á Breka en Haukur er á undan og setur þetta út af. Þá kemur Finnbogi og tekur innkastið. Breki erfið bolti hérna frá Finnboga. Þetta er svona, það er pínu einhvern veginn einbeitingarleysi eða hátt spennusti eða eitthvað slíkt. Það er svona, vantar svona fáun, ef að það er gott íslenskt orð yfir finesse. En Þróttarar spila þetta virkilega vel hérna og það er Bjarki skiptir yfir til vinstri. Þar er Húbert Kótus. Hann út á Sigur Gísla og Kótus fer utan á hann. Sigurður fer inn á sjálfur inn á hægri fótinn, leggur hann út á Alexander. Hann færir hann áfram yfir, fær hann síðan aftur hérna upp í hægra hornið. Hann á að teygja og toga Káravörnina nokkuð vel. Alexander síðan með sendinguna inn á fjársvæðið og þessi skalli var boltinn ekki farin út af hann? Nei, segir aðstoðardómarinn. Og en þarna munaði minnstu að Þróttarar næðu að koma sér í gott færi. Rafal með boltan langan reynda fram beint á Finnboga Laxdal sem að tekur hann niður, en gríðarleg pressa þarna hjá í Bankos sem að skila sér í innkasti fyrir Þrótt. 20 mínútur liðnar og fyrirliðinn Andri Júlíusson reynir aðeins að egna sína menn áfram. Og það Pjú yfir á Ragnar og hann er sultuslagur undir pressu þarna frá Ármanni. Og það Kótus á Sigurð og fær boltan aftur hérna inn fyrir og sendingin kemur fyrir markið. Þetta er Dagur Ingi, reynir skotið, það fyrir í varnarmann og Breki er mættur hérna en í Bankos gríðarlega snöggur. Andri á Alexander og brotið á honum. Það Fylkir, spurning hvort að Fylkir sleppur við guldspjald aftur. Hefði hæglega geta fengið guldspjald á hann, fekk tiltal. En hann sleppur aftur með skrekkinn. Það er í Bankos sem að fer í skotið og Gunnar Bragi slær hann í slána og þarf hann reyna aftur og kýlir hann frá. Og hvað gerist hér? Það virðist vera að það var Ragnar Þór sem að fór í þennan bolta. Sýnist að vera Ragnar. Sé það ekki. Virtist vera að Gunnar Bragi hefði þá kýlt Ragnar frekar en boltan, en dæmt sennilega á Ragnar Þór. Við skulum sjá þetta aftur. Gríðarlega fast skot hérna, flögt á boltanum og það er Ragnar sem að skalla boltan framhjá. Maður hefur séð dæmt á þetta, en Gunnar Bragi augljóslega slær þarna í Ragnar sem að skallar boltan, en ekki dæmt og ekkert mark. Þannig að munaði minnstu að Ragnar Þór næði að bæta við marki fyrir Þrótt.
og Þróttarar eflaust vilja fá vítaspyrnu hana og en staðan ennþá 1-0. Það Rafal bolta út til hægri, þetta of hátt. Andri tekur hann kassan niður á Ísak, hann á Finnbogi með hann inn á tegin. Árni Salvar hleypur á mótunum en Ragnar nær að skalla þetta frá. Og Þróttarar ná ekki að spila sig fram. Aron Snær losar þetta upp í vinstra hornið. Haukur út á Ragnar, út á Andramá sem að þetta vel spilandi lið, þetta Þróttarlið, ekki nokkur einasta spurning. Ragnar finnur Sigurður, hann að koma sér hérna í skotfæri, lætur hann vaða, Gunnar verið út í tegin og Káramenn í vandræðum með að koma sér frá hérna. Fínasta skot hérna, en grunsamlegt hvað Káramenn hleyptu Sigurði í skotfæri hérna. Og hér dæmt aukaspyrna á Breka. Sjáum þetta aftur hérna, þetta skot frá Sigurði. Gunnar þarf að slæra hann út í tegin og Aron síðan. En aukaspyrna síðan dæmt á Breka hérna niður í horninu. Kemur boltinn inn á tegin yfir Gunnar og þetta Ragnar Þór einaferðin enn í færinu. Ég veit ekki betur en að Ragnar Þór sé hérna uppalinn í gegnum yngri flokka IA. Og hæ. Og leiðist þar að leiðandi ekki að spila hérna Ragnari. Hann er aldrei Þótta, hann er búinn að spila nokkuð mörg ár með Þrótti. Kemur Fylkir með boltan út til hægri á Breka, Breki í kapplöpu við Kótus, en hefur betur og Kótus setur hann síðan út af. Og innkast sem að Káramenn eiga hérna upp í frímerkinu svo kallaða. Fylkir inn fyrir á Andri rangstæður. Og rangstæða dæmt þarna nánast upp í hotfana. Þetta er klaufalegt. Það er Andrew Pugh sem að tekur þessa spyrnu langt fyrir Þróttara, hátt og langt. Aron vinnur skallaboltan. Alexander leggur hann tilbaka, boltinn berst aftur á Pugh. Skiptur honum út til vinstri, þar er það Július Emil sem skallar hann fyrir Breka. Breki með hann síðan á ská hérna yfir að Ármanni. Ármann aðeins á eftir. Andramá þarna sem að kemur boltanum frá. Finnbogi spila tilbaka. Þróttaliðið þétt. Kemur síðan gríðarleg stemming hérna í húsinu. Vona hún skilir sér vel heim í stofu. Það er að Ármann lyftur þessu inn á tegin. Pugh skallar frá, beint á Fylki sem að tekur snúningin, leggur hann tilbaka á Ísak, en sendingi frá Ísaki vel fyrir aftan Július Emil hana sem að var að bjóða sig upp
upp í hornið. Þá þurfa Káramenn að bakka. Benjamin tilbaka á Gunnar. Gunnar á Ísak. Ísak yfir til vinstri á Finnboga Laxdal. Finnbogi Fylkir kemur upp í sinni miðsvæðinu. Hann pláss til og tíma til að snúa. Skiptir honum út til hægra Júlíus. Þetta ágætlega að spila hérna hjá Kára. Júlíus með fyrirgjöfina. Hann innanlega beint í fangið á Rafal Danielsinni hanna. Og ekki nein vandræði fyrir hann þarna. En ágætis uppbygging, sóknaruppbygging hérna hjá Káramönnum. Það var það Kótus. Kótus reynir langan bolta beint í Breka. Júlíus síðan kemst inn í þessa sendingu, í smá vandræði með að reynsa þetta frá. Íbankos. Út á Kótus og Breki fer nú í gegnum hann hérna. Og ég heyrði nú ekki alveg hvort að hann dæmdi, flautaði eða hvort þetta einfalda bara innkast. Jú, það innkast, það Ragnar Þór, hann getur kastað langt. Kemur kastið frá Ragnari inn á teiginn en Breki sem að skallar frá beint á Ragnar aftur sem að kemst fram hjá honum upp að endamörkum, setur hann fast hann inn í og það á endanum Breki hérna sem að fær boltan frá Fylki og snýr, reynir að losa hann frá, gengur ekki lengra en svo og það Alexander sem að tekur hann og skýtur beint í Júlíus. Haukur síðan skallar nú til vinstri, Fylkir fyrstur á boltan. Fylkir næra setur hann. Það innkast, þessi var komin út af áður en að fór í loft. Og þá það aftur Ragnar í Bankos býður sig upp í horninu. Fær hann, skallar hann inn á miðsvæðið. Og þar það Sigurður Gísli sem fyrstur á boltan. Alexander síðan tilbaka á Andramá. Út á Íbankos. Hann á Bjarka aftur á Íbankos og frábær snúningur hér en frábær markvarsla hjá Gunnari Braga. Þarna var stórkostlegur snúningur hjá Degi Inga. Þetta verðum við að sjá aftur. Þarna komst hann allt og auðveldlega fram hjá Aroni en gríðarlega vel varið hjá Gunnari Braga Jónasinni sem að næra halda Káramönnum hérna innan seilingar frá Þróttamönnum. En kemur hotspinnan hér. Hún svífur inn á tegin yfir Gunnar Braga, boltinn í loftinu, skallað inn á tegin aftur, skallað frá núna Benjamin Meits og Fylkir síðan setur hann út úr tegnum, fær hann aftur og setur hann aftur beint á Bjarka Björn. Síðan það Andri Júl, þeir eru hérna 3-2 núna. Andri reynir að koma honum inn á Ármann en þarna var mikilvæg snerting á boltan hjá Hauki Leif sýndist mér. En gríðarlega fínn möguleiki þarna fyrir Kára. Og Rafal nær boltanum þarna. Og kemur síðan með spyrnuna frá markinu. Tæpt korter eftir hérna að fyrri hálfleik. Staðan ennþá 1-0. Og Breki næri ekki að taka niður hérna, Fylkir næri að taka niður fyrir Breka, frábær snerting hjá Breka. Breki síðan á Andra, hann leggur hann tilbaka á Ísak með hlaup frá Finnboga. Finnbogi nálgast tegin, reynir að koma honum inn á Andra, gengur ekki. Og Andri Már var fyrir hérna, kom honum á Íbankos, síðan kemur langu aftur frábær snerting hjá Degi Inga og Benjamin Meits að ná sér hér, í gult spjald. Þetta þurfum við að sjá aftur, mér sýndist, við erum að sjá hvort það var ekki alveg örugglega varnarmaður fyrir innan en ótrúlega góð snerting hjá Degi hérna, Júlíus Emil fyrir innan þannig að þetta ekki rautt spjald, ég held að þetta sé rétt og gult spjald hins vegar á Benjamin en það var svo sem, Júlíusi og þessi hlaupi frá Júlíus Emil að þakka held ég að liturinn á spjaldinu var ekki annar stálheppinn þarna Benjamin en
Dagur búinn að sýna hérna frábæra takta í tvígang á stuttum tíma. Dagur Ingi Hammer Gunnarsson 21 árs á þessu ári og það er í Bankos. Þetta er nú sennilega, nei, þetta er ekki í Bankos, það er Dagur Ingi sem ætlar að fá að taka þetta sjálfur. Þetta er nú sennilega of langt til þess að skjóta úr því. Hann væntanlega lyftur í sinn og tegin Pjú, Ragnar og Haukur allir konur hérna inn á fjársvæðið og Benjamin í baráttunni boltinn, síðan dettur í tegnum Júlíus, reynsar frá Árni Salvar með farþega hérna, Kótus á bakkinu en kemur langur bolti fram. Breki, þessi bolti er erfiður fyrir Rafal sem að kemur út og skallar boltan frá. Andri Júlíusson fær hérna rindingu virðist vera en fær ekki aukaspyrnu. Þetta er kunnulegt stef en svo ég orðið að pent. Ég ætla nú að passa mig á því samt. Og þá er það Ragnar. Finnur Sigurður umkringdur. Breki nær boltanum á honum. Á Andra Ísak síðan. Sendingin niðri beint á Bjarka. Og Bjarki nær að hlaupa þarna upp úr tæklingunni frá Fylki og kemur hann tilbaka á Ragnar sem kemur með hann langan yfir í Bankos. Í Bankos, þetta er frábær sending og fyrsta snertingin frábær. Finnbogi fer niður og í Bankos er brjálaður að fá ekki aukaspyrnu hana. Og ég skila, ég held, mér fannst Finnbogi fara í hann hana. En ekki dæmt. Gunnar Bragi undir pressu hana frá Degi og sending hans beint á Alexander, hann á í Bankos, setur hann út til vinstri, það er Bjarki fyrir skoti með vinstri, vel yfir markið, en það er ákefðin þegar Þróttarar ætla að sækja á markið, þá er alveg aðdáunarverð ákefðin og krafturinn þegar þeir fara í sóknirnar sem að skila þeim í rauninni í færi oftar en ekki 10 mínútur eftir að fyrri hálfleik. Káramenn held ég að geti verið nokkuð lukkulegir með að staðan sé einungis 1-0. Finnbogi á Aron með hann langan, Pjú skallar hann frá, beint á Sigurður fyrir nokkuð hátt með fótinn hérna en ekki dæmt. Andri ekki broti á honum og þá eru viðbrögð Ása á bekknum ekki góð. Þarna sýndist mér vera alveg hreint og klárt peysutók en þetta var treyja nummer 7 hjá Káramönnum. Og ekkert dæmt. Þá er Ragnar Þór kominn yfir þarna hægra megin til þess að grýta þessu. Þetta er nú fínasta staðsetting fyrir hann, stutt tillöp hins vegar, boltinn kemur inn á teginn, Andri skallar hann frá og það er í Bankos sem að reynir hérna áhugaverða bakfallspyrnu en nær ekki að stýra honum niður. Ísak nær að snúa, nógu tími núna fyrir hann. Nógu tími til þess að kanna möguleikana. Júlíus Emil tekur hlaupið hérna upp til hægri til að styðja við Breka en þetta er Kótus sem kemur þessu frá. Síðan að Sigurður Gísli hérna, Júlíus er núna úr stöðu, Breki reynar að fylla í hana. Sigurður kominn inn á teginn en Benjamin Meitz gerir þetta virkilega vel. Kemur á hárréttum tímapunkti og potar boltanum frá og innkast. Ragnar Þór kemur með kastið innan nærsvæði núna. Andri skallar hann út í teginn og beint á í Bankos sem að þruma boltanum í netið.
Ruben Lozano í Bancos hér á 38. mínútu. Og ég ætla nú ekkert að reyna að halda því fram að þetta sé ekki verðskulduð 2 marka fórsta hérna því miður fyrir okkur hér Skagamenn, en við skulum sjá þetta aftur hérna, kastið beint á kollin á Andra Júl sem að skallar hann frá út í tegin. Í Bancos fyrstur og Gunnar Bragi á ekki möguleika og brekkan verður bara brattari, en Þróttarar færast nær lengjudeild karla á næsta ári. Nú bara spurningin, held ég, ná þeir að bæta við fleirum hérna. Í Bancos ætla sér að reyna fíbla fylkið þarna, gengur ekki. Og boltinn endar hjá Rafal í markinu. Þá einn leikmanna Þróttar lagstur niður, Bjarki Björn Gunnarsson. Þarf að fá hér aðlinningu eða hvað? Já, virðist vera eitthvað smá meiddur á fæti þarna. Hvort það á ristinni. Kannski gefst okkur bara tími til þess að rifja upp mörkin. Hérna fyrst mark Ragnars Þórs á 12. mínútu. Já, ekki einu sinni skalli, hann tekur hann á öxlina, þarna sýnist mér. En það skiptir ekki öllu máli. Þetta var mark og síðan var það hérna Ruben Lozano í Bancos rétt áðan sem að bætti við marki hér með föstu skoti af vítapunktunum nánast. Og verðskuldu fórista Þróttara, ekki spurning. En Bjarki Björn verðist nú vera bara sár þjáður. Sýnist hann ekki neitt vera á leiðin að halda áfram leik. Svona í fljótu bragði. Draghaltur og varamenn Þróttara farnir að hita upp. Þá leikurinn kominn í gang. Það eru Káramenn sem að fá boltan hérna vel framalega og þeir fara bara í pressuna eða hvað? Nei, það er nú einn að pressa. Július. Sendingin frá honum beint á Alexander. Alexander kominn hérna út að hliðalínu. Snýr á Fylki, gerir þetta vel. Kemst fram hjá Fylki, nálgast hérna vítategin. Reynir að læða honum inn fyrir og það í Bancos. Hann ekki rangstæður, jú, hann rangstæður. Hann rangstæður. En aðdragandinn að þessu frábær. Skulum sjá þetta aftur. Hérna, Alexander gerir allt vel en í Bancos aðeins og snöggurinn. Nær að klára þetta vel. Hér skiptingin Bjarki Björn Gunnarsson sem að fór af velli meiddur hérna og í hans stað kemur leikmaður númer 27 Dagur Guðjónsson kemur bara inn á miðsvæðið. Andri Júl, já, brotið á honum og aukaspyrna dæmd. Fylkir út til hægri á Július. Július reynir að komast fram hjá Kótus, gengur ekki. Sigurður Gísli
Andri með fína tæklinga, Sigurður heldur boltanum hins vegar. Stendur þetta af sér, tilbaka á Alexander, þá það Haukur. Út á Andra. Andri á Alexander. Sendingin frá honum hana í Ísak Örn og út af. Ragnar með skiptingunni í Bankos vinnur vel tilbaka og nær þessari sendingu. Ragnar kom með boltan aftur. Boltinn upp til vinstri Kótus, nær fyrirgjöfinni. Benjamin kemur þessu frá. Það er nú gaman að segja frá því að körfuboltatímabilið hjá okkur byrjaði núna fyrir kvöldmat klukkan 18:30 þegar að 10. flokkur kalla hjá IA tekur á móti KR og ég veit ekki betur en að sú útsending sé í gangi á aukarás okkar á IA TV. En gaman að því, körfuboltinn fer að taka við svona megninu til fram að áramótum hjá okkur. 10. flokkur og jafnvel 9. flokkur og meistaraflokkur. Kemur boltinn inn á fjær. Í Bankos skallar þetta inn á teginn. Aron nær að hreinsa þetta frá. Árni Salvar gerir þetta virkilega vel. Árni Salvar með Andra með sér hérna hægra megin. Kemur með hann sendinguna núna. Broti síðan á Árna eða hvað. Andri fer í skotið beint í Ragnar Þór. En Breki nær að halda þess inn á. Breki á Andra, fær hann aftur. Breki á Árna, hann á Fylkir lyftir þessu inn fyrir, Árni Salvar eftir en Haukur gerir það líka en setur hann aftur fyrir og hornspyrna sem að Káramenn fá hér í uppbótartíma í fyrri hálfleik. Náðu þeir að minnka munin hér Ármann með hornspyrnuna, eflaust einhverjum, kannski 2 mínútum bætt við. Hér í fyrri hálfleik, eftir þessi meiðsli hjá Bjarka Birni. Kemur boltinn inn á fjær, Aron þarf að fara tilbaka og Ragnar Þór nær að skýla þessu hreinlega út af. Og þá kæmi það mér ekki á óvart að leikurinn fyrir hálfleikur verði flautaðar af hérna. Bara nánast þegar að Rafal spyrnir hérna frá marki sínu. Já, það flautað til hálfleik, staðan 2-0 fyrir Þrótt með mörkum frá Ragnari Þór Gunnarsinni og Ruben í Lozano í Bankos. Við erum nýbúin að horfa á mörkin, þannig að ég ætla kannski að bíða með að rifja þau upp þangað til bara rétt árin að síðari hálfleikur hefst. Við munum taka okkur 15 mínúna hlé, líkt og aðrir hér í höllinni og vonum að síðari hálfleikur verði jafn fjörugur og sá fyrri. En þangað til ekki fara langt. Tríó mánaðarins, 1840 kall stykkið, 3 stórar pítsur á sjóðheitu tilboðsverði, ef þú pantar á netinu eða með appinu, greiði fyrirfram og sækir. Dominos.
Jæja, þá framundan hér síðari hálfleikur hjá Kára og Þrótti Vogum í annarri deild karla þar sem að ástríðan býr. Það Örn Arnarsson sem heilsar ykkur hér og já, ég var nú búinn að lofa því að við myndum rifja upp mörkin aftur áður en að við færum af stað með, sjáum hérna fyrst mark Ragnars Þórs Gunnarssonar strax á 12. mínútu, skorar hérna með öxlinni eftir hornspyrnu. Það var síðan Ruben Lozano Íbankos sem að skoraði annað mark Þróttara eftir langt innkast frá Ragnari sem að Andri Júl skalla út í tegin, nelt í mitt markið. Gunnar Bragi á ekki möguleika. Og 2-0 staðan. Sé ekki neinar breytingar í fljótu bragði á liðunum fyrir utan þessa breytingu sem að gerð var á liði Þróttar í fyrri hálfleik þegar Bjarki Björn Gunnarsson fór af velli og inn á kom Dagur Guðjónsson inn á miðsvæðið. Og já, þá þetta alltaf að vera klárt. Það Káramenn sem að hefja síðari hálfleik. Spurning hvað þeir ná að gera hérna til þess að stríða Þrótturum sem eru búin að vera virkilega góðir í þessum leik. Káramenn hafa þó náð að sína ógnandi tilburði á köflum en ekki þó náð að skapa alvöru vandræði fyrir Rafal í marki Þróttara. En Káramenn byrja hérna krafti. Július með sendinguna fyrir markið en þetta óvinnalega og Rafal sem að handsama knöttin. Lið Káramanna þannig skipað núna ennþá frá samanlið frá upphafi. Gunnar Bragi í markinu. Þeir eru síðan í vörninni Benjamin Mehic og Aron Snær Guðjónsson í miðri vörninni, síðan í bakvarðarstöðunum Finnbogi Laxdal vinstra megin og Július Emil Baldursson hinum megin. Inn á miðsvæðinu síðan Ísak Örn Fylkir sem á hér slaka sendingu sem að Íbankos kemst inn í. Íbankos nálgast vítategin, hann komin inn á tegin, tekur skotið og Gunnar Bragi ver hann í stöngina og nær síðan að kasta sér á hann aftur. Þarna held ég að Fylkir Jóhansson andi aðeins léttar. Já, það var ekkert að gefa manni færa við að fara yfir liðin hérna. Það bara sjáum þetta aftur hérna eftir sendinguna. Íbankos með flottan sprett og en aftur ver Gunnar Bragi. Hann búinn að ná að gera það sem þarf til að halda Káramönnum á floti hérna. Búinn að verja núna í tvígang virkilega vel, 1 á móti 1. En Káramönnum gengur illa að tengja. En já, ég var nú að segja, en þá kemur Íbankos aftur. Finnbogi út úr stöðu. Hann fer fram hjá Aroni, fer í skotið inn yfir markið. Það bara hver sókn núna hjá Þrótturinn sem að skapar hættu. Já, inn á miðsvæðinu þeir Ísak Örn og Fylkir úti á vængjónum. Já, Andri Júl svona í hólunni þar fyrir framann. Síðan þeir Ármann Ingi og Breki Þór út á köntunum og Árni Salvar Heimisson upp á topp. Kemur skiptingin hérna yfir á Ármann frá Andra. Hann nær að snúa með hann. Fyrir árásina á Andra. Andri nær að verjast þessu vel. Það sé hann Dagur. Dagur með langan bolta fram. Kapplaup hérna Arons og Íbankos. Íbankos hefur betur en Aron nær ánum boltanum og setur hann út af. Þróttaliðið þannig skipað að í 3 manna varnarlínu, eða myndi ég kalla það já. Ragnar Þór Gunnarsson, Haukur Leifur og Andrew Pugh. Þeir eru síðan í bakvarðarstöðum, eða vangbakvarðarstöðum, Andri Már og Húbert Rafal Kótus. Inn á miðunni Alexander Helgason og Dagur Guðjónsson sem kom inn á í fyrri hálfleik. Dagur Ingi Hammer og Ruben Lozano Íbankos, Sigurður Gísli í fremstu 3. Gunnar Bragi kemur út úr markinu, Andri skallar hann eins og frá honum og þeir ná að koma þessu út úr tegnum, aftur inn á tegin. Haukur í baráttunni,
vinnur skallan, Benjamin kemur þessu frá en ekki langt. Alexander á Sigurð, aftur út á Alexander eða hvað, nei, Breki kemst á milli en Sigurður kominn í boltan aftur. Sigurður kominn inn á tegin. Júlíus til varnar, Sigurður enda með hann, setur hann fastan fyrir en aftur fyrir endamörk. Minni á það að Reynir Sandgerði vann góðan úti sigur á Njarðvíkingum hérna fyrir í dag. Þrátt fyrir að vera einum færri stóran hluta leiksins. Og Reynir Sandgerði eftir þann sigur í 7. sæti með 29 stig. Hér Árni Salvar í tæklinguna á móti Rafael. Rafael hugrakkur hérna á mótunum. Njarðvíkingar eins vegar með 32 stig í 4. sæti. Það eru síðan 4 leikir í viðbót á morgun. KVF tekur á móti Leikni Fáskrúðsfirði, IR tekur á móti Haukum, Fjarðabyggð tekur á móti Fjallabyggð og Magni tekur á móti Völsungi. Og hér er það Ísak Örn að brjóta af sér. Það eru Þróttarar að koma sér núna í 41 stig. Þá er þeir með 7 stigum meira heldur en KVF sem á leik inni á morgun. Þannig að Þróttarar fara langt með að tryggja sig hérna með sigri í kvöld en þurfa að treysta á hagstæð úrslit þegar KVF tekur á móti Leikni Fáskrúðsfirði en Leiknismenn sem að stefnir í að hafa ekki að neina að keppa og verða bara hinnir fegnustu með að vera lausir við fallrögin eins og staðan er akkurat núna. Þannig að það er ekki alveg víst að Þróttarar geti fagnað alveg strax því að Ísak hérna fullrólur, boltinn endar hjá Íbankos, fín pressa hérna hjá Degi Inga. Íbankos kominn, fer yfir á hægri núna, setur hann aftur á vinstri og enn Gunnar Bragi frá honum. Gunnar Bragi Jónasson er sannarlega að skila sínu hér en Íbankos er svo hættulegur, gerir allt mjög vel en Gunnar Bragi stendur lengi og nær að loka á hann. En Ísak Örn liggur enn, Dagur Ingi staðinn upp en Ísak virðist eitthvað krampúleraður hérna. Og Bakir Anwar Nassar kemur hérna og aðtöfa með hann en sýnist að það sé bara skipting í vændum. Hvort hann hafi snúið upp á öklan á sér hérna. Og það er bara skipting. Ísak kemur af velli. Og í hans stað kemur Jóhannes Breki Harðarsson. 17 ára gutti, lánsmaður frá IA. Var í æfingahóp hjá meistaralokk IA á vormánuðunum. En hefur verið að spila með Kára, auk þess að vera að spila með öðrum flokk IA. En Þróttarar núna einum fleiri sem stendur. Dagur með Benjamin í bakinu hérna, stendur hann af sér. Spilaði tilbaka, reyna að halda boltanum í leik. Ragnar Þór undir pressu, Árni Salvar nær á honum boltanum og Ragnar brýtur á honum. Ragnar á gulu spjaldi. En það var ekkert sem að, þetta brot var ekkert svo sem til þess að setja hann í neina sérstaklega hættu. En Jóhannes Breki, ungur og sprækur strákur sem að kemur hér í staðinn fyrir Ísak Örn. Það er að Breki Þór Hermannsson sem að tekur spyrnuna
tekur hérna stutt núna hérna inn á Andri síðan upp í hægra hornið en menn ekki alveg með á nótunum hérna. Andri bjóst við Júlíus Emil hérna upp í hornið en það glimtist að segja Júlíus eða. En það gríðarleg spenna á toppil deildarinnar. Gleymið ekki, Völsungur sem stendur í öðru sæti með 36 stig eftir 19 leiki. Og eins og áður sagði fara þeir í heimsókn til Magna. Og svona fyrir fram myndi maður halda að Völsungar ættu að eiga góðan möguleika þar. Þannig að þetta hvergi nærri búið. Ragnar setur þennan í vír þarna en vírinn tilheyrir loftinu, það bara svoleiðis. Það nú ekki tekið eftir þessum víraður hérna í höllinni en þetta væntanlega allt saman reglum samkvæmt og það voru náttúrulega Þróttarar sem að sporkuðu honum upp. En það allt útlit fyrir það. Við verðum með þriðju deildina í beinni á næsta ári hérna á IATV. Það verður ný reynsla fyrir okkur. Kemur boltinn inn á teginn, skalla frá af Kótus og Breki með fína móttöku þarna, skot séðan fast með vinstri, vel yfir markið. Finnbogi vinnur hennan, skallabolta. Breki síðan, tekur þriðja boltan hérna, aðþrengdur. Dagur vinnur á henni boltan, setur hann upp í hornið í Bankos kominn inn á teginn, fer með hann á vinstri, fer í skotið í varnarmann, í slána, sláinn 3-0. Mikill atgangur hérna. Nú sá ég ekki hver það var sem að skoraði. Jú, það var Alexander. Þetta mark á 57. mínútu. Alexander Helgason. Skulum sjá þetta aftur hérna. Gríðarlegur atgangur hérna á teignum í Bankos með skoti í varnarmann. Þar í slána, síðan það Alexander sem tekur frákastið, skallar hann í slánóinn og 3-0 og þá bara leiklokið held ég að sé óhætt að segja. Og Þróttarar með Pálmann í höndunum komnir með, ég myndi segja svona 8 fingur til að hífa sig upp í lengjudeildina. Gríðarlegur sigur fyrir þetta bæjarfélag og þetta íþróttafélag, ekki spurning. Koma Þróttarar, reyna verðin enn. Sigurður nálgast teginn, kemst í gegnum Júlíus en hann kemst ekki í gegnum Benjamin. Fylkir síðan nær að koma þessu frá. Reynir að finna Árna Salvar, hinn finnur hins vegar bara Ragnar Þór sem allar í skotið, skýtur beint í Breka. Þróttarar aftur með boltan, frábært snerting hérna hjá Kótus sem fer síðan í fyrirgjöfina. Aron Snær skalla frá, beint á Alexander. Alexander með libratakta hérna, snýr bakinn í markið, reynir að snúa og leiði honum í gegn, gengur ekki. Júlíus síðan kemur þessu yfir á vallarhelming Þróttara. Pjú síðan, Andri nær að vinna boltan. Andri með fína snúning, kemur honum á Breka.
Breki ennþá með boltan og Alexander vinnur boltan af Breka en þessi sending ekki á neitt. Íbankos var hættu við hlaupið þarna upp í hornið. Fylkir á Ármann, hann á Andri sendir blindinn fyrir á Árni Salvar fyrir skotið en nær ekki að stýra þess á markið en fínasta sóknaruppbygging hérna hjá Káramönnum. Þannig sá maður glitta í það sem að býr í Káraliðinu og getur búið, hefur bara sést allt og sjaldan í sumar. Benjamin missir boltan hér, það Íbankos kominn í færi eina ferðin enn og bæti við 4. markinu. Íbankos með mark hér á 60. mínútu og þetta fer bara frá slæmu í verra fyrir Kára. Sjáum hérna Július fellur við, Benjamin missir af Íbankos sem hann nær að koma boltanum fram hjá Gunnari Braga loksins. Og hérna á 5 mínútna kafla í síðari hálfleik bara gjörsamlega búið að gera út þetta. Það skemmtileg stemming hérna hjá þessum fjölmörgu áhorfendum sem að koma úr vonum. Það ekki amalegt að vera í annari deild og eiga svona stuðningsfólk. Það bara mjög jákvætt og gaman að sjá. Eins og segi, önnur deildin, hér býr ástríðan. Hér spila heimamennirnir. Það það sem við erum hrifnir af hérna á IATV. Allavega ég. Og það þarf svo sem ekki að lýsa skoðun IATV sem slíks. En kemur Ragnar með fasta sendingu yfir og nú offöst. Og þá skipting hjá Þrótturum, tvöföld skipting sýnist mér, eða hvað? Nei, einföld. Það Sigurður Gísli Snorrason sem að fara að velli. Sigurður Gísli Snorrason að koma inn á og inn á kemur leikmann með 17 Agnar Guðjónsson og kemur sér fyrir hérna inn á miðsvæðinu. Finnbogi reynir að finna Andra þarna, gengur ekki, Dagur sterkur þarna í loftinu. Finnbogi með kastinn á miðsvæðið á Fylki reynir að setja hann yfir á Jóhannes, gengur ekki. Jóhannes þarna úti hægra megin. Breki kominn þá meira inn á miðsvæðið, Fylkir á Andra. Andri inn á Breka, Breki að þrengtur, þarf að fara tilbaka, finnur Jóhannes. Jóhannes fer þá straugið á Július með fastan bolta fyrir og það Ármann sem fyrstur á boltan en nær ekki að stýra honum að krafti fram hjá Rafael í markinu. Og Þróttarar spila sig hérna rólega hettunum. Haukur lyftur þessu fram á við, Dagur með Benjamin í bakinu, Benjamin brýtur á honum, gríðarlega sterkur í þessari stöðu Dagur Ingi Hammer, ber nafn með rentu þarna. Og þá önnur skipting hjá Þrótturum, það Andrew
James Pugh sem að fyrirliðin sem að fara að velli. Og það bara fyrirlega bandið sett á varamanninn. Fáum það staðfest hver það sem að koma inn á hérna. Alexander leitar að skotinu, Fylkir stoppar það af. Íbankos enn í boltanum, Íbankos lyftir sinn og teginn. Julius Emil skallar þetta frá, beint á Íbankos aftur. Hann tilbaka á Haug. Já, það er leikmann númer 33, Örn Rúnar Magnússon, sem að kom inn á fyrir Þrótt. Og Ragnar Þór færist á henni í miðjavörnina sem að Pugh var. Það er Kótus komin upp að hotfana þarna. Það er Jónas Breki, hann mikill baráttu og það er dæmd aukaspyrna á Kótus. Þá er skipting hjá Káramönnum. Það er Ellert Lár Hannesson sem að koma inn á fyrir Julius Emil. Sýnist mér. Eða það Fylkir, já, og Marin og Hilmar Áskilsson að koma einnig inn á. Það eru tveir að koma hér, Ellert Lár og Marin og Hilmar. Ellert Lár 17 ára. Marin og Hilmar 26. Ellert kemur inn á miðsvæðið. Og Marin og Hilmar í fremstu vílinu. Árni Salvar færir sig hérna út til hægri bakvarðarstöðuna. Töluverð breyting fyrir hann. En Árni Salvar sjálfsagt getur í rauninni leyst nánast hvaða stöðu sem á vellinum. Fín vörn þarna hjá Benjamin. Breki á Marino. Hann á Andri reynir að lyfta honum inn fyrir að færa hann aftur síðan. Skotið beint í Ragnar Þór. Sjáum Dagur Ingi, svo gríðarlega sterkur hérna, kemur hann tilbaka á Alexander. Breki gerir þetta vel, ekkert dæmt hér. Breki nálgast teginn, finnur ekki skotið. Heldur boltanum hins vegar. Hér kemur skotið og frábærlega varið hjá Rafael í markinu. Og Þróttarar ekki sáttir hérna, vildu fá aukaspyrnu hérna á Breka þegar hann vann boltan. Virtist vera að þetta væri runni út í sandinn. En Breki gerir þetta virkilega vel hérna, skot úr kyrrstöðu nánast. Og en Rafael í markinu taka þetta stutt hérna. Andri aðþrengtur og tæklingin frá Andra nokkuð hressileg en ekkert spjald hins vegar eða hvað? Jú, það er spjald á Andra Júl. Sjáum þetta kannski aftur. Fyrsta snertingin svíkur hann aðeins þarna, svo kemur þessi nokkur hressilega tækling á varamanninn Dag Guðjónsson. Og sér að hálfleikur hálfnaður er 2 mörk í hvorum hálfleik, 4-0 er staðan. Nú er bara spurningin hvort að Káramenn á að svona aðeins að rétta sinn hlut örlítið eða hvort að Þróttarar hvort að Þróttarar láti þetta duga. En leika hérna við hvert sem fingur. Þessi sending beint á kollin á Finnboga. Breki aðþrengtur og Finnbogi með fína tæklingu en Alexander nær að halda þess inn á. Frábærlega gert Alexander. Helgason búinn að vera flottur í þessu leik.
Það gaman að fylgjast með þessu stuðningsliði hérna úr Vogunum. Spila Þróttarar tilbaka hérna, Kára Liðsson sem fellur núna vel tilbaka. Örn gerir þetta vel, kemur boltanum át á Kótus þarna og innkast sem að Þróttarar eiga. Dagur tilbaka á Dag. Það er einnig komið inn á leikmannum 13. Það farið fram hjá mér hérna Leo Kristinn Þórisson. 21 árs. Hefur þá Dagur nær ekki að koma þessum bolti gegn, jú, þarna er það. Fær boltan aftur, Dagur fer síðan í skotið, það er rétt fram hjá markinu. Gunnar Bragi, ég er ekki við sem hann hefði átt möguleika í þennan. Ansi skemmtileg sókn hérna. Dagur Ingi fær hann aftur hérna og þetta skot er alls ekki langt fram hjá. Munaði minnstu hérna 5. marki kæmi. Það er Andri brotið á honum. Dagur gerir það. Andri tekur þetta stutt hérna út til vinstri á Finnboga. Káramenn í erfiðleikum með að ná að opna þetta Þróttara lið. Marino snúningin tilbaka á Ellert. Ellert skiptir yfir til vinstri á Breka. Breki fer þá að stað. Læður honum inn fyrir, ætlar að finna Ármann hérna, endar hjá Marino, Hilmari. Marino er ennþá með boltan, leggur hann út á Andra. Andra langar í skotið. Leo er á undan í boltan, Benjamin missir hann hérna, ætlar sér aðeins og þá fer Íbankos af stað. Sjáum við hraðan á Íbankos hérna með boltan og í skotið, en það er vel framhjá, en hraðinn með boltan. Ruben Lozano, Íbankos gjörsamlega að fara á kostum í þessum leik. Búinn að vera algjörlega frábær og hefði þarna hæglega getað bætt við 3. marki sínu. Finnbogi með sendingunni hérna fram, Haukur les þetta, sendingin hans beint á Breka hins vegar. Breki reynir að skipta yfir á Jóhannes, tekst ekki. Kótus les þetta vel. Ára Örn og hann reynir að finna Íbankos, þarna gerir Benjamin vel. Ármann með slaka snertingu og Dagur vinnur ánuboltan, kemur honum á Andra Má sem að og Þróttarar bara með fína stjórn á þessu. Andri á Leo. Leo aðþrengdur hérna, Finnbogi setur hann út af. Nú Káramenn eiga einn heimaleik eftir á þessu tímabili. Það er á næstu helgi á sunnudaginn þegar Haukar koma í heimsókn. Og við að sjálfsögðu verðum með hann í beinni eins og aðra leiki með Kára. Og lifum í þeirri von að við fáum eitt sigurleik hérna að lokum. En Alexander fer í skoti, Gunnar Bragi verða. En ég minni mér í mann á leik IA og Aftureldingar í lengjudeild kvenna sem að verður í beinni útsendingu hjá okkur á morgun frá Norðurálsvelli.
sá leikur hefst klukkan 2 og það aldeilis leikur sem að skiptir ekki bara miklu máli heldur öllu máli fyrir meistaraflokk kvenna hjá IA. Það eru í mjög erfiðri stöðu og þurfa í rauninni 2 sigurleiki úr síðustu 2 leikjunum í deildinni til þess að nánast eiga möguleika á að halda sér í deildinni. Ég hvet ef að það eru Skagamenn að horfa hér á þessa útsendingu hjá okkur að bara allir Skagamenn sem að geta mögulega mætið á völlinn og styðjið við bakið á stelpunum. Það mikið áfall fyrir knattspyrnubæinn Akranes ef að IA, meistaraflokkur kvenna hjá IA, færi niður í aðra deild í kvennaboltanum. Ég segi það bara og það bara ansi mikið undir í komið að Skagamenn leggist allir á eitt og reyni að hjálpa þeim og styðja þær í því að halda sér í þessari deild. Það ekki útilokað ennþá og fyrsta skrefið á morgun. Þannig að ef þið getið, mætið. Ef þið getið ekki, canceliði þá hinu sem þið ætluðu að gera og mætið. En Káramenn reyna hér að byggja upp sókn, gengur illa. Korter eftir að leiknum þá kemur skipting hjá Þrótturum. Og það Dagur Ingi Hammer Gunnarsson sem að fer af velli, búinn að eiga virkilega flottan leik. Og ég ætla að gefa mér það að þetta sé Viktor Smári Segata sem að koma inn á. Nei, þetta ekki hann. Agnar Guðjónsson með 17 nú. En síðan Andri Júliusson að fara af velli, Ármann fer af velli, inn að koma Garðar Bergmann Gunnlaugsson og Gabriel Þór Þórðarsson. Já, Agnar Guðjónsson kemur hérna í fremstu víglínu. Benjamin með langan bolta í áttina Jóhannesi Breka. Flottur sprettur hérna. Kemur sendingin fyrir, þetta fyrir aftan alla. Breki í smá vandræðum hérna, kemur hann þó á Finnboga. Það var Leo sem átti þennan gríðarlega sprett þarna fram. Gabriel gerir vel. Finnbogi í boltan en frábærlega gert hjá Hauki. Og Bankos gerir þetta vel. Finnbogi brýtur þarna nokkuð harkalega á Agnari en sleppur með það. Þá kemur Leo út á Kótus. Og þá kemur spjald væntanlega á loft hérna, Finnbogi Laxdal. Rétt til að fá guldspjald hérna fyrir þetta brot. Hérna rétt á hann. Og vel dæmt. Leikurinn fékk að fljóta. Húbert Kótus að ná sér í aukaspyrnu hana úti á vinstri kantinum. Það Leo sem að ætlar að taka hana. Taka stutt, Kótus aftur á Leo. Leo tilbaka á Ragnar. Ragnar yfir á Andra. Í Bankos kemur og sækir hann, sendir hann ónákvæmt tilbaka. Andri þurfti að sækja hann aðeins hérna, kemur svo með hann langan. Og það Ragnar sem að næra elta þennan og já, það innkast sem að Þróttarar eiga.
Benjamin á Átna, Salvar, Kára menn reyna einu sinni enn, Átni, Þróttarar eru snöggir að bakka, þeir eru líka með, gleymið því ekki, með 5 manna varnarlínu, ótrúlegt en satt, svona fyrirfram myndu menn dæma það nokkuð svona, já hvað maður að segja, varnarsinna kerfi, en þeir hafa spilað blúsandi sóknarleik þrátt fyrir það, þar sem að bakverðin hafa fylgt nokkuð vel með fram á við, en ekki gefið neinn færi á sér þegar þeir hafa sótt, því að þeir eiga alltaf marga menn tilbaka. Alexander nær að snúa á Agnar. Agnar tilbaka á Leo. Þá róar þetta bara niður. Haukur skiptir yfir á Örn. Já, nú bara spila þeir rólega sín á milli hér. Þróttarar eiga eftir heimaleik gegn Magna og síðan útileik gegn KVF. Það gæti orðið ansi spennandi leikur. Fer reyndar eftir í hvernig leikurinn á morgun spilast hjá KVF-mönnum og auðvitað hvernig næsta umferð spilast, en það er möguleiki að þetta gæti orðið úrslitaleikur. Kemur skot, en það er vel framhjá Alexander hérna. Það er varla veikan blett að finna á Þróttaliðinu hér í kvöld. Það er það Benjamin Meids fyrir Kára. Á Breka, þetta er tæft. Aron. Breki með langan bolta út til hægri á Jóhannes. Jóhannes, fyrsta snertingi svíkur hann aðeins. Og síðan er það Kótus sem að brýtur á Jóhannesi. Og Jóhannes fann fyrir þessu. Skulum heldur höfuð á þessu Jóhannes Breki hérna. Sjáum þetta aftur hérna. Fyrsta snertingin svíkur hann og svo er það handleggurinn á Kótus. Þó að Kótus taki boltan hérna, þá fylgir hann eftir með handleggnum hérna í höfuðið á Jóhannesi og það er það sem að dæmt er á. 8 mínútur eftir. Og kemur spyrna frá Breka. Garðar fer í loftið, missir af boltanum. Andri finnur Íbankos. Íbankos sendingin frá honum við ónákvæm. Benjamin Meids, hirðir hann. Kemur honum á Marino, hann aftur á Benjamin. Benjamin rekinn út í horn hérna. Út af hliðarlínu og fín pressa hérna hjá Degi Guðjónsssyni sem að setti boltan út af. Garðar fær hann í fætur, setur hann tilbaka á Finnboga, en boltinn ekki farin út af. Finnboginn er að halda sinn á Benjamin. Benjamin skiptir út til hægri, Árni Salvar á Ellert. Ellert ónákvæm sending reyndar en þetta bjargast nú. Tilbaka á Benjamin. Benjamin á Ellert. Ellert á Breka. Frábær pressa hana hjá Degi. Og Árni Salvar með góða tæklinga hana, vinnur boltan fyrir Kára. Breki snýr, leggur hann tilbaka. Benjamin á Garðar sem hann tekur hann á kassan niður. Tilbaka á Aron. Benjamin setur hann upp í hægra hornið. Jóhannes Breki ekki sáttur með þjónustuna þarna.
og Kotus lét hann bara fara út af og innkast sem að Þróttarar eiga. Þróttarar vinna boltan hér aftur. Spila tilbaka. Örn með svona tæpa sendingu hérna. Haukur nær að reynsa þetta frá. Agnar náði ekki valda boltanum hérna. En Agnar gerir þetta virkilega vel. Setur hann með hælnum hérna í Jóhannes Brekka og vinnur innkast. Haukur út á Andri með svona no-look sendingu og Alexander með skemmtilega snertingu boltinn ekki farin út af mati aðstoðardómarans hér. Síðan kemur Leo hérna með fyrirgjöf sem er ofinnarlega. 5 mínútur eftir. Gunnar með sendingunni hérna út til vinstri, Finnbogi og boltinn upp í loft í boði Dags Guðjónssonar. Arnar Þór, já, góður dómari leiksins, minnst að hann búinn að hafa virkilega fína stjórn á þessum leik. Arnar Þór, gefa honum allavega mitt hrós fyrir sína framistöðu hérna. Allir svona stóru dómarnir, ef einhverju voru, hafa verið réttir finnst mér hjá honum og hann bara svona, já, hafa bara nokkuð góðan kontról á leiknum. Ragnar Þór vinnur boltan, hann ætla bara í skotið hér frá miðju. Áhugaverð tilraun hjá Ragnari. Breki á Ellert, áfram út á Jóhannes Brekka. Gleymum því svo sem ekki að þetta lið í sumar hjá Káramönnum, sennilega með yngri Káraliðum sem við höfum séð undanfarin ár. Og það er ekki spurning að það er fullt af efnilegu leikmönnum í þessu liði, en það hefur vantað tilfinnilega reynsluna í svona, einmitt eins og ég kom inn á hérna áðan í lok leikja. Þó svo að þessi leikur sé löngu búinn, en þetta sumar hefur litast af reynsluleysi undir lok leikja þar sem að þeir eru í góðri stöðu. Hafa verið að missa jafntefli niður í tap og unna leiki niður í jafntefli og jafnvel tap í jafnvel uppbóta tíma. Og það sem að þeir hefðu hæglega getað, já, klára betur og reyndari lið hefðu gert. En þá er það Káramenn vinna boltan hérna, Árni Salvar. Árni missir boltan síðan út af og Þróttarar. Frábær snúningur þarna hjá Degi, sendingin í gegn. Íbankos ætlar hann að bæta við þriðja markinu. Aron með fína tæklingu hennar. Íbankos fær boltan til sín aftur. Leggur hann út í teginn. Og hann ber síðan hérna á Alexander Helgason sem fer í skotið og bætir við 5. markinu. Frábær sókn. Enn og aftur Alexander Helgason að bæta við sínu öðru marki hér á 89. mínútu. Þetta er virkilega vel klárað, gerir allt hárrétt. Og þetta er bara Kórónar fína framistöðu hjá Þrótturum. Og
Það verður bara að viðurkennast að Káramenn áttu bara sennilega valla möguleika í þessum leik bara frá fyrstu mínútum. Marin og Hilmar þarna eitthvað aðeins aumur einhvers staðar, en staðinn upp. Og venjulegu leiktími svona að renna út. Haukur á Andri upp í horni, þar er Leo mættur. Leo Finnbogi til varnar, Leo gerir þetta vel, leggur hann á Alexander. Alexander undir pressu, kemur hann út á Andra aftur, þá er það Haukur. Ætla Þróttarar að reyna að sækja fleiri mörk hér. Brotið á Aroni Snæ hér, fær hérna hlaup í bakið frá Alexander á blindu hliðina. Ekki þægilegt þetta. Venjulegur leiktími liðinn og Jæja, þá fer þetta af stað aftur. Gunnar Bragi spyrnir langt frá marki sínu. Haukur skalla frá Marino, tilbaka á Ellert, aftur á Marino. Marino, Garðar fer inn á völlinn á hægri fótinn. Finnur Breka. Of margar snertingar á boltan. Of oft hjá Káramönnum. Breki reynda gerir þetta vel. Breki út til hægri á Jóhannes, hann út á Árna Salvar, hann fyrirgjöf hans algjörlega misheppnuð hér himinhátt og aftur fyrir. Hér sjáum við bara mannleiksins, Rúben Lozano í Bancos. En já, mér ber að, já, við höfum það fyrir reglu að velja mannleiksins úr röðum heimaliðsins. Og ég held að þrátt fyrir að hafa fengið á sig 5 mörk hér í dag, þá get ég ekki annað en valið Gunnar Braga Jónasson. Gat lítið gert við þessum mörkum sem hann fekk á sig, en það er honum að þakka að við erum ekki að horfa hérna á 7 eða 8-0 hér í kvöld. Og þar að leiðandi fær hann mitt atkvæði og það er eina atkvæði sem skiptir máli. Þá kemur Gabriel á Garðar. Garðar reynir að finna Finnboga þarna. Gabriel í baráttunni, nær ekki að komast í boltan. Ragnar Þór gerir það eins og er. Og Andri síðan fram á Ibancos. Ibancos reynir kloppan á Aron, gengur ekki. Gabriel og Ibancos brýtur síðan á honum. Leikurinn fær að fljóta, vel dæmt. Enn og aftur. Finnbogi á Gabriel. Gabriel á Breka. Breki snýr og hangið í honum hann, en hann kemur boltanum tilbaka á Benjamin Mehic. Og þá er flauta til leiksloka og Þróttarar nánast en ekki alveg komnir með ansi góða stöðu á toppi annarra deildarinnar með 41 stig. En gleymið því ekki að KVF getur minnkað muninn á morgun niður í 4 stig og þá eru 2 umferðir eftir, en Þróttarar sannarlega verðskuldaðir sigurvegarar hér í kvöld. Og sjáið þið þessa stemmingu. Þetta er allt og sjaldséð í annarri deild karla. Já, og kvenna, ætla ég bara að segja. Já, ég trú á jafnréttið, en frábær stemming hér í kvöld og
Við skulum áður en að við segjum þetta gott, þá skulum við rifja upp eina ferðin en mörkin hafa fyrst Ragnar Þór Gunnarsson á 12. mínútu með þetta mark. Hér tekur hann á öxlina hérna á fjær eftir þetta hot. Frábærlega gert hjá honum. Það var síðan Ruben Lozano í Bancos sem bætti við öðru marki á 38. mínútu með föstu skoti úr vítategnum. Með stóðsendingu frá Andra Júl. Síðan var það Alexander Helgason sem bætti við þriðja markinu á 57. mínútu eftir undirbúning eftir að í Bancos átti þarna skot í varnarmann og þverslána. Alexander gerði þetta vel, síðan fylgdi vel á eftir. Síðan var það Ruben Lozano í Bancos á 60. mínútu sem bætti við fjórða markinu eftir vandræðagang í vörninni hjá Kára. Setur hann þarna milli fótana á Gunnari Braga. Og það var að lokum Alexander Helgason sem bætti við 5. markinu á 89. mínútu. Sjáum það. Hér eru Þróttarar að fagna með sínu fólki. Já, við viljum sjá þetta á öllum annarra deildarleikjum héðan af. Já, ég fer að segja þetta gott. Örn Arnarsson heiti ég og er búinn að fylgja ykkur í gegnum þennan leik. Minni á það að körfuboltinn er byrjaður að rúlla og skoppa hérna á IA TV hjá okkur og framundan bið ykkur að fylgjast vel með því að sjálfsögðu þeirri dagskrá í vetur hjá okkur og á morgun minni ég líka á afturhelding í lengjudeild kvenna, gríðarlega mikilvægur leikur fyrir Skagaliðið og Skagafólk hvet ég til þess að mæta á völlin. Útsendingin verður bara fyrir þá sem vilja sitja í stúkunni og sjá endursýningar, það er bara svoleiðis. En við verðum með hann í beinni, sá leikur hefst klukkan 2. En með mér í þessari útsendingu Ingimar Elvar Ágústsson sem aðstoðaði mig mikið við tæknimál og var síðan á myndavélinni einnig. Þakka honum fyrir velunnin störf en þanga til næst að þá bið ég ykkur mjög vel að lifa og óska ykkur góðar helgar. Takk fyrir okkur. Tríó mánaðarins, 1840 kall stykkið, 3 stórar pítsur á sjóðheitu tilboðsverði, ef þú pantar á netinu eða með appinu, greiði fyrirfram og sækir. Dominos.